Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis djabièrnè ku e pas di Dios por keda deskansá riba bo awe i pa semper. Awe nos ta na djabièrnè, 20 di mart 2015, i pa awe e título di nos devoshonal ta, Lucifer a haña oportunidat pa arepentí? Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos kier a pidi bo, Señor, pa bo por iluminá nos awe meinta, papia ku nos, segun ku nos lo habri bo santu palabra, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Revelashon, kapítulo 12, versíkulonan shete i ocho. I tabata tin guera den shelu. Mingel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon. I e dragon i su angelnan tabata hasi guera i nan no a prevalesé, i no tabata tin lugá mas pa nan den shelu. Revelashon ta splika e komienso di e gran kontroversia entre Kristu i Satanas den shelu ku imágen yamativo. Na prinsipio, Satanas no tabata parse un ser demoniako, mas bien, un ser selestial ku tabata forma parti di e korte di Señor i por a papia familiarmente ku Dios. E pregunta ta, Lucifer ku a bira Satanas, e atversario, por a bolbe bèk i arepentí? E outora señora Elena G. White ta splika den e buki di El Gran Conflicto de los Siglos na página 495, Dios den su gran miserikòrdia a soportá Lucifer hopi. E no a wòrdu degradá for di su lugá eksaltá inmediatamente ora ku pa promé bia el a satisfasé su spiritu di deskontentu, ni tampoko ora ku el a kuminsá presentá su pretenshon falsu dilanti e angelnan fiel, e no a wòrdu degradá for di su lugá. El a wòrdu tené basta ratu den shelu. Bes tras bes, pordon a wòrdu ofresé na dje ku kondishon di arepentimentu i sumishon. Si el a hasi esaki, e por a salba su mes i hopi angelnan tambe. Na e momentu ei, e no a tira tur su aliansa na Dios un banda, pero orguyo a strob'ele di someté. Satanas, e gran usurpador, a sigui akusá Dios di inhustisia dilanti di e sernan selestial. E angel rebelde a gasta tur su posibilidatnan di arepentí i eventualmente a wòrdu tirá for di shelu. E plan di redenshon mester a kuminsá ku un otro senario, mundu. Aki, Kristu i Satanas lo a kontinuá ku e konflikto ku sernan humano komo e opheto di nan trabou. Hesus lo a bin na e mundu aki pa redimí hende i pa reskatá nan for di dominio di Satanas. Pero den e senario aki tambe tabata tin un otro motibu den e wega, esaki ta pa vindiká e karakter di Dios dilanti di universo ku a wòrdu poné na duda dor di Lucifer. Den e guera entre Kristu i Satanas durante e ministerio terenal di e Salbador, e karakter di e gran gañadó a wòrdu desenmaskará. Kristu Hesus su umiyashon a kaba. Su sakrifisio a kompletá. E kulpa di Satanas a keda para sin èksküs. El a revelá su berdadero karakter komo un gañadó i un asesino. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, temporalmente e krus a mata e Yu di hende, pero danki pa e krus di Kalvario Satanas a wòrdu trapá permanentemente. Den e morto di Hesus na e krus, E prens di e mundu aki a wòrdu tirá afó i seyá pa su destino funesto. Aseptá e bèrdat den bo bida awe, laga nos resa. O Tata amoroso, nos ta stima e krus di Kalvario kaminda Hesus a derotá Satanas pa semper. Permití ku nos por biba pa abo so awe, mi Dios, pa pronto nos por fiesta ku bo den eternidat. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un felis dia i no lubidá, danki pa e krus di Kalvario, Satanas a wòrdu trapá pa semper. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.